Líder bankada parlamentár hahú duun malu kona-ba alterasaun lei pensaun vitalísia. Governu aprezenta lei rejime jurídiku seguransa sosiál ba titulares no órgaun soberania dezde tinan 2020 hodi revoga lei pensaun vitalísia. Bainhira aprova lei rejime jurídiku ne'e, maka órgaun titulár sira-ne'e sei hetan de'it subsídiu seguransa sosiál kuandu kompleta ona idade 60 ba leten. Xefe bankada KHUNTO, deputada Olinda Guterres dehan, lei ne'e iha ona dezde mandatu lejizlatura dahuluk, nune'e maske bankada KHUNTO ho PLP vota kontra, maibé partidu boot rua sei nafatin aprova, tanba sira mak halo lei refere. Se partidu KHUNTO de'it vota, bele. Ema hotu a favór, KHUNTO ba kontra tiha, ne'e halo nusá? KHUNTO, PLP hamutuk be vota kontra ba ida-ne'e mós sei loloos nafatin tanba CNRT Fretilin sempre ona aprova hela buat ida-ne'e, tanba lei sira mak halo. No momentu KHUNTO vota, sira vota, sira. Se foin mak atu ko'alia maibé ami kontra. Ita hanoin justu ka lae? Pensaun vitalísia ba eis-deputadu sira. Ami ba ha'u la justu. La justu tanba maluk sira terus, ita ho kontente, ho tuur de'it, ita manán, ita-nia nasaun, ita-nia saláriu la'o hela. Agora ita manán tan pensaun vitalísia, ne'e, hanesan maluk sira ne'ebé uluk, uluk sira ne'ebé. Hanesan balun agora ne'e dehan katak, se hakarak halaku, halaku iha uluk ne'e kedas. Oke. Ida problema ne'e dala ruma ne'e. Se ami sira foin tama mai ne'e, ami PLP KHUNTO, ami la hakarak atu hasai. Mas ema boot rua ne'e. Ami labele manda ema, tanba buat pensaun vitalísia, buat ne'e, nasaun, lei inan kedas mai ne'e, ita agora mak muda fali ne'e susar uitoan. Ba ami ne'e, ami kampaña uluk mós ami ko'alia katak pensaun vitalísia ami lakohi. Signifika partidu boot rua mak la aseita ka? Mas partidu boot rua ne'e, konserteza lakohi, tanba sira mak halo ne'e. Sira lei ne'e sira mak halo. Liuliu Fretilin. Agora ha'u mesak, KHUNTO mesak bele hatete katak vota be, kartaun meia ne'e bele ka. Depois be plataforma tan. Prezidente Parlamentu deklara katak nia ajenda lei halo diskusaun pensaun vitalísia, maibé líder bankada sira rasik lakohi pronunsia kona-ba atu halo diskusaun ba lei. Ida-ne'e, orsida ami líder bankada sira, orsida orden tun mai mak ami halo ba, i orden seidauk ajenda tan, ami atu diskusaun. Dehan ajenda no maibé líder bankada sira mak lakohi ko'alia. Não, seidauk remata ona. Nune'e mós vise-xefe bankada PLP, deputadu Francisco de Vasconcelos hateten, bankada PLP iha kompromisu atu altera lei ne'e, maibé bankada boot sira mak la iha konsensu. Governu haruka mai. Ne'e la'ós inisiativa Parlamentu, ne'e governu haruka mai. Ita governu ne'e lidera husi Primeiru-Ministru ne'e, kompromisu ida dezde uluk. Ne'e la'ós dehan tanba besik eleisaun ita halo propaganda, lae. Dezde inísiu, ne'e PLP nia programa ida mak halakon ida ne'e. Só ke la konsege. La konsege tanba saida? Kadeira walu ne'e labele halakon ida ne'e. Se konsensus karik, bele, mas sirkunstánsia lakon. Entaun, iha 2020 haruka mai la konsege. Depois foin lalais vise-ministra iha fulan liubá ne'e, vise-ministra Solidariedade Sosiál, haruka mai duni. Lori mai iha plenária. Ami-nia ezijénsia ne'e tenke vota. Só ke KHUNTO mós kontra tiha fali, Fretilin, CNRT, hotu-hotu. PD hotu tomak. Tanba sira hakarak, sira dehan tenke lori fali ba governu para hadi'a fali. Deputadu Antonino Bianco afirma, atu altera lei refere presiza iha konsensu ruma entre líder bankada sira, tanba bankada Fretilin iha de'it kadeira 23. 23. Agora ita bele dehan ha'u Fretilin, ita Fretilin garante kuandu nia votu barak liu ne'e maka'as. Uluk garante konsensu. Entaun dada partidu ki'ik sira-ne'e bele hamutuk sai konsensu, ita bele garante ba. Mas agora ita bele garante oinsá se ha'u mesak de'it, bankada Fretilin 20. Oinsá ha'u obriga ida-ne'e, ida-ne'e tenke konsensu. Entaun tenke buka tenta entendimentu entre hamutuk para atu bele sai, orsida, i labele duni. Ne'ebé ami baibain halo ona ezersísiu, tanba primeiru konsensu, segundu alterasaun konsensu, agora alterasaun ne'e sei bele konsensu. Sei bele konsensu. Ne'ebé para ita labele duni malu. Ne'e kestaun ita-nian ne'e, ne'e desizaun ida ke ba futuru, ba futuru. Alterasaun lei ne'e ba futuru. Entaun, ita buka tenke konsensu. Ne'ebé ha'u hanoin, se dehan Fretilin garante, Fretilin 23 de'it. Fretilin labele manda fali CNRT, Fretilin la manda fali ida be seluk-seluk, entaun ita tenke reprezentante sira ne'ebé. no Parlamentu Nasionál realiza ona debate iha jeneralidade ba lei refere, maibé la konsege aprova, tanba maioria deputadu husu atu reformula ideia ne'ebé aprezenta husi deputadu sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.